Meitei ho ahin, chuteng tah le Tangkhul ahilouva le Naga, amaho hin mi het dinga chun amaho kithukopna ahilouva le lam chom chom a akingailut nau ho, ahilouva le aguh kihounau ho, mi het thei louvin boldoh hih jongleu, so hih jongleu, aumchan le anatoh uva hi mi tampi in akithukhom uva Kukite hi eidou u ahi dan hi asei uvin ahi, kilang ahi. Nangin jong hiche chungchanga hi ipi nagel ding ham ti chu ilungthim uva hin ana gel u hite. Ajeh chu hiche Sana Keithel adeh a, eiho adeh a, hiche Ukhrul langa isopi ho mi tampi agentheina hi tulai tah hi ache jing lai hi. Adeh a hilang lhangkai ho mongkot chepu khepoi, ahiloule adang dang khepoi, chahsah khepoi, eimite ho janthim jannoiya hitia kidal lele lai tah u ahi. Tua hi neokhat ni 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 thum ham khat athip tama hung um ahi. Ahivanga hi mihem alunggel angaito kichol louva aum jing lai tah u ahi. A practical tah jong jing le thai a hi itobang hung lhung kit dam ti seithei hilou ahi. Ahile alang langa Kukite chenna chu gal um ahi. Khatvei teng le tulha hilang le lhangkai ho khohseh a, lhakit le Churachandpur, lhakit le Sadar Hills, lhakit le hoilai ham khat, hitia chu Moreh khepoi, alang langa hung um jeh Meitei te in in bol jiu ahi. Tulai tah chu a Meitei kiti hih jongle Tangkhul ahilou Naga tiu hite, amaho chun nasatah a hi eibulu jing u ahi. Ahivanga thil che dan ho le thil um dan ho hi Meitei ho le Tangkhul Naga ho, amaho hi kikhot jop uva na atoh ahi dan hi akilangin. Hiche toh kisai a hi eihon mi chu iphoh thei pouvin, ikham thei pouve. Ahile tulai tah a gal nei lai hiuva hiti aum jing tah na hi mi tampi in apohnat chu ipi ham iti a le hin, nam sunga nam lamkai inei ho, MLA, chuteng tah le abih abih a lamkai, chuteng tah le jaum tah thingnoi ho, mi tampi in i oimo lheh jeng uvin. Hiche oimo nau hi vatchama ivet jongle mi tampi kinel nau ngai ngam ngam hilou ahi. Ina kimudoh kha diu ham jong kasei thei pon. Keima tah jong thingnoi ho isopi ti taute ahilouva inam sepai ho kidem ho ho, keima tah hi nam sepai a kaga kipansah ji ahile, hitia thu hung kisei ho keima a dinga kaga kigel a le ngai ngam hiji lou. MLA a kaga kipansah chu kei le kei jong MLA ho hung kidemna ho ngai ngam hilou ahi. Ahilou politics dang dang leader ho a kaga kipansah chu kei le kei an dem jiu khu ngai ngam hilou ahi. Hichu kidemna kiseisetna hi ipi jeh a um ham? Hitobanga gal inei lai tah uva alang alanga konkhat aguh a kicham ding thu sei, ahilouva le lamkai ho toh kijatu a, lamkai toh kihouva, aguh a galmite toh sum neh a, agalmite toh anam lam, anam mite johdoh mi tampi um ahi. Koi chat hi chu khelou ahi. Ahi hon kikhet ding ahi. Hiche chu tuni kho a kei sen kasei hipon, ken kasei hipon, mipi voice, mipi, nampi voice kalah khom ahi, ilah khom ahi. Kija ahi. Nang le kei sen isei a le neo val ding hin, hiche nampin asei ahitai ti isuhmil lou diu ahi. WhatsApp news tampi a kaja uve. Facebook, ahilou Twitter, Insta, jat chom chom tulai media khang hita chu. Lamkai ho kidemna chu ani ani a pung jing ahi. Ina mu kha diu ahi. Hiche chungchang a hin, tuchung lamkai hung kidemna ho hi ivetna le hin, thingnoi ho, MLA ho, politics leader jat chom chom ho koiman adim poi. Ahivang mipi ho hiti chu ilunghan vang uva lamkai ho kikhel di chom jong hilou. Ahin, mipi chan in lunghang jongle kikhelna umlou pa hi pohnat um tah khat ahi. Hiche na tuni a hi lamkai hon thahbeh in gel u hite. Chuteng tah lamkai ho chunga mipi alunglhai lou dan thu ho hi tuni kho a hi itahlang nom uvin ahi. Mipin asei khat chu, lamkai ho hi adeilou, thil abol khel jah jah jing u. Itam khat mipin alunghang a, iga phuh a le, meipum meichang toh eikivet chep, ahilou le tha ding mat ding eikigo, hiche hi mipi in tulai tah a kipuna pen khat chu ahi. Tuni kho a jong hi mipi in lamkai ho phabep chunga alunghanna, nam sunga lamkai ho hi kineppi um tahtah jong um nante, hijongle mipi lunglatna thei boldoh jong mi ana um ji hiding ham? Mipi hitia hi asosang gam tai. Gal le tol nei lai ihiu toh kilhon a, aguh a galmite toh kihe jing, lamkai ho kigotna a mipi in tulai tah in thu tampi asei lheh uvin, ngai ngam ngam hilou ahi. Rep thei jouse hi galmite in ei rep chai kel uva, hiche chungchang hi nampi puldouvin ana seina a chun, hallhah thei jouse ei kihal mangpeh tauvin, khohelou hel ho mi tampi jong kiging lou hel in ei that uvin, gamlah tampi ei lahpeh uvin, hichan agei nunga kichamna ding mi tampin agu a kisei sei jing, kichamna ding amano jing hi pohnat um tah ahi, ati in ahi. Mipi hi abul a pat genthei hung kithoh toupeh ahin, hahsa jongle chen thei le chenmo thu um talouvin icheng khom uvin, bu le bal la kihinsona thei khamkham in ihing kihinso tauvin, lampi khosah dan khat jong ahithei dan dan in ikiholdoh tabang uvin aum gam tan. Hichan igei nung uva Meitei ho toh ga kihoulim lim hi aphat in kamu thei tapon, aphatchomna ding jong aum tapoi ti hi nampi puldouvin asei chu. Aman asei bena, hiche khonunga iman thahna diu bouseh ahi jeng tan ahi. Masanga banga chu state sunga service len tahtah eimihon ahin toh kit ding chu kinem tahih uvin, ajeh chu ahilouva le amaho a kona hi kinepna um talou ahi. Mihem, mipite lunggel lou lam in atoh uva, sum le pai a, agu a, inam ajoh doh gam u ahi tan ahi. Manipur sunga ipi lampang departments, education line hihen, doctor, police, any jobs hijongle, eimite chu lhomcha cha bou chang diu chule, milen milal kisepdoh ba, hitabang, midang banga, midang het ding banga hung kisepdoh thei talou ding. Ajeh chu abul a foundation chu hoi talou ahi. Min gam ilahpeh uva, min eirep uva, min history eisuhmangpeh u hi gel leu hen. State neilou ichan a khoh hitam? Eimaho state sunga minister hon parliament a eiho thu ahin kisei diu hi ichan geiya poimo hitam ti khedoh thei. Tua so MLA ho jouse hi eimi hijongle Meitei remote control a chena lai ahi bouve ti isuhmil lou diu ahi. Manipur sunga laws phatah in akimangchai tai tina ding chu avel a um talou ding ahi. Hiche jeh a chun Meitei toh kicham utin koi toh kicham jong leu hen, mipi thahat in asuhkeh ni ni chu law bei hi jing ji ding ahi tan ahi. Koima community safe talou ding ahi. Akiseina bangin hichan gei bon genthei toh jum le ja ithoh tau le, iche jom jom uva, idemand u phatah a inungvet kit diu angai e ti hi nampi puldouvin asei in ahi. Koimacha gal le tol inei lai u, agu in sum kit negu nam joh doh um pou hite ti apohnatna asei hi. Hiche hi lamkai ho kigotna ahi. Kei eikiseina ham, nang nakiseina ham kihe talou na, idinmun dungjuiya ikhol phat diu ahi. Nam mipite lunghanna ocheng hi. Chuteng tah jongle, lhalam huilhi in news in aphondoh chu ipi ham tile, Kuki thingnoi ho, tuchan a ipi nabol u ham? Sa khel a so naboipi uvin, DYCM nakilah uvin, nam genthei nahepha louvin, nampi najoh doh uvin, sum le power nanei nung uva jong tuchan a hiti bep government la nakap ngam pouvin. Meitei Kuki gam le Kuki volunteer ho jeh a Meitei Kuki gam alut jou pouvin, sun le jan duty bol chu volunteer ho bou ahi atiuvin ahi. Tuni kho a keima tah in kasei hilou, keiman don sei hilou, nampi ogin, nampi in asei, news a kimu, chuteng tah le ijah ho media a athan ho chu itahlang u ahi. Nam sunga kihatsahna ding bou ahile thal choi da uvin ti ahi. Chuteng tah le lhalam huilhi in asei bena chun, ahat ihiuva ahile, seisei ngailouvin Tangkhul ho gakap tau. Galmi kapna lou ding thal ikichoi diu ham? Adehset a Kanggui lhanglang MLA ho la nangho a, chuteng tah le MLA fund, highway tax, CR tamtah namu uvin, mipi koma jong sum nadong jing uvin, nam gentheina ngailutna imacha nanei pouvin ahi. Hou lamkai hon Pathen hou ihiu le thudih thutah sei ngam ngai ahi. Asopi chunga hat, asopi that ngam ho koma nache lele uva, sum nahol laiseuvin, Kuki nam hi dam ponte. Meitei in volunteer ho jeh a Kukite eigin u ahi. Tun thingnoi volunteer sumang ding gel ho jeh a jong jum ding ihiuve. Nam sunga kihatsah sanga Tangkhul ho kap leu chun, ahilou le Meitei ho kap leu chun, mipi jong kipah jo ding ahi. Kuki ten volunteer hoitah a sem ngai e. Border kho jouse kiging jinga um ding, boina aum lou phat le subei ji ding hi, i nam sung uva damna le khantouna pen hi ding ahi. Pathen hou ihiu le, thudih thutah in kivaipoh ute, pohnat ji heu te. Kuki nam government sem dinga, na joh doh u beh, kiphatlam ji heuvin. Frontline Litan ana hi tua Mongkot hita, i dalhah jeh uva tun Mongkot dalha kit leu hen. Aban, abana frontline hung chalchal ding, Saikul frontline ahung hina ding jong gamla talou ahi. Mi iti kipoh a, min iti politics le thingnoi abol a eihon iti Kuki thingnoi hon, tuchana ipi ibol u ham. Sa khela so na boipi uvin, DYCM na kilah uvin, nam gentheina hepha louvin, nampi na joh doh uvin, sum le power na nei nung uva jong, tuchana hiti bep. Government la na kap ngam pouvin, Meitei Kuki gal um le Kuki volunteer ho jeh a, Meitei Kuki gam alut jou pouvin, sun le jan duty bol volunteer ho ahin, nam sunga kihatsahna ding bou ahile, thal ho i choida diu aphan e. Ahat ihi uva le, seisei ngai louvin, Tangkhul ho ga kap u hitin, pan lau hite. Ti hi, lhalam Huili in asei e. Hiche hin sei hi, ka kipapi lheh jengin. Tin sei ute. Tulai a mi tampi hi thingnoi ho, songnoi ho thu asei a le. Amaho chun meithal le himna thal toh vechah atha chet chet ahi. Ken jong atheng theng a, thingnoi ho hi, le nam lamkai ho thu hi, ka sei ngam lou, ka kicha ahi. Ajeh chu, thudih thutah sei a kithi ahi. Ahin tuni kha i sopi pauvin. Thudih thutah, apohnatna ho asei hi, ka kipapi in. Ka bol jou lou khat, abol hi, ka kipapi lheh jengin. Ahile adanga, hiche chungchanga, JSD in aseina chun. Nam thingnoi ho, chungchang thu ahi tah kha na. KNO, ahilouva le UPF lamkai ho. Na damdam nau le Delhi a asuhsa umlou Suspension of Operation extension ding le Manipur a Deputy Chief Minister le Cabinet Minister dinga na boi u chomkhat hin ngauvin lang. Thupeh hilai a kibol ho hi, point ho hi chomkhat hin ngaito leu chun phante tin ahin soi ni. Aman seina chun akhatna. Litan Sareikhong iti ichen lut diu ham. Mongkot, Chepu, Thavai, Kuki, Sangkai, Mulam chule Leplin. Hiche kho ho hi ahuhdohna ding na gel lou le tuni maman gel thei ta leu chun kipa um inte. Tangkhul hon anop phat phat u le anop nop nauva eikap diu, eiho lampi kisan asuhboi diu hiche jachat um behseh lou ham. Indian Army hon road clearance eibolpeh diu, Kuki thingnoi songnoi hoiya i um u ham. Chasat langa kho tampi jam cheh uva nunao chapang te, tehse, nupi naolhan, Chasat a kinot den ho khu ipi ilo diu ham. CSO ho akisei le, thingnoi, songnoi ho chunga akilep kit uvin. Non so hian so group hijongle, kihoutoh ding, DM Road le Tuibong area ho a nilhah le, na bodyguard u toh thupi tah a nehkhom na bol bol sang uva chomkhat ding, Ukhrul langa dinga ipi kabol ding ham ti gel leu hin phajon. Group 40 val kinei lampi, khomol jousa tax kipe, khosung vengsung jousa tax kipe, Auto Association jong tax kipe, Jeep Association tax kipe, kani leilhou hon tax kipe. Akicheng ho tailouvin Kuki society chunga tax ape uve. Hiche chungchang hi Sia JSD in ahin sei. Pachat um kasa lheh jengin. Alangkhat a igel a le chun. Nam ngailu, apohnat behseh uva ahin sei u jong hintin. Keima ten kasei ngam lou ho, sopi hon ahin seidoh hi igel a le hin. Mi tampi in jong aseidoh ngam lou, amahon ahin sei hi, akipapi lheh diu kagingchan e. Hiche chungchang toh kisai a hin, nam thu ahile, nam lamkai ho chunga mi lunglhai louna ahi jeh chun, hitia hi agom gom a in lah khom le leu hin, mihem, mipite lunglhai louna chu isei nom u ahi. Kuki Human Rights Council, KHRC in jong amahon thuphon abol nauva chun KHIM chunga jong alung oilou nau aphong kit uvin ahi. Kukite hi sah le lhanga konin eidou diu le ichung uva engset khanset bol ding atamin ahi. Hitobanga Kukite kinoise ho hi KNO ahilou UPF le KIM hon atamjo counter abol ji lou jeh uvin namdang ten einoise ho alen cheh, alen cheh jin ahi, ti hi amahon asei u chu KHRC. Amahon asei be neo va. Aneo pen a sei dingin tu chunga Kuki community le Naga community a kona Modi BJP government in select abol Manipur Deputy CM teni lah a Manipur Naga Deputy CM Losii Dikho in Kuki area vel nga ahung chutlut jing tah vangin Kuki civil society koimachan jahdana thu aphongdoh pouvin ahi. Hiche hi KHRC in akiven ahile Kukite lamkai le avetup ding bei tobang in aumdoh tan. Chule Losii visit hi Kuki sub-tribe ho kikah a divide and rule bol a vahlele ahi jeh in pohnat le thangtom jal in Losii Dikho chu Kuki area visit abol talou ding KHRC in jong jahdana thuphon ana bol uvin ahi. Hitobang dinmun a chu Kukite kium ahi jeh in, kithokhom le pankhomna ding, a-ong lai khat sudim ding, nam sung le society sunga thil phachom khat boldoh ding le Kuki apex body ho tosotna ding tia Kuki Human Rights Council, KHRC ana kisemdoh ahi. Ahinla vangset umtah in KIM ho in KHRC, WKZC, JF7 ho hi melma bol in ahin bol uvin, unlawful activists, unmandated, unfounded ti ho pouvin demna le phondohna ahin nei uvin ahi. Hiche ho lah a KHRC hin hitobanga organization khat kimusetna hi phamo akisah in ahi. Hijeh chun KHRC hi Manipur Kuki political issue ahi pa, Manipur political issue a hi phat chomkhat hung kikum lou ding ahi. Amavang Kukite chenna Bangladesh, Myanmar, North East gamkai dang le thudang dang ho a, avang pan kila ding ahi ti hi Department of Information and Publicity, Kuki Human Rights Council, KHRC in phondohna ahin bol e. Abul a kona tuni khon viewer ho ngai ute. Isei ho hi ivet na ingaito le, gal inei lai jeh uva lamkai ho hi mi tampi in kisinmo a, mi tampi in kidem ta chu. Thingnoi hon kidem, Kuki Inpi hon kidem, politics leader jat chom chom kidem, MLA hon kidem, hiti chu kidem, kidem, kidem hi jing ahi. Lamkai ho jong adang khat a oimo thei lou, alang khat a oimo kit thei hiu chu. Asuhkhel abol hi mi tampi lunghang ta, ahivang amahon abep bep, abep bep, aphat ahi tam, abol ngai ngai bol bol jing, agu a sum ne loi, ipi ipi um loi kit hi kit jing. Alang khat a mipin jong lamkai ho dem dem kit jing. Lamkai ho jouse aphamo jong hi deh lou. Mipi hon dem dem jing, sei sei kit jing hiti ahi. Eiho kikah a kidemna, kitomona jat chom chom aum tan, igel a le hin, inam sung hi o, kah kom kom le hin, Kuki a kahung pen kakisih e, Kuki gam a kacheng kakisih e tina ding phat jong um nom ji chu. Gamdang kicheng hilang peace tah in kium le o, tina ding phat jong ana um ji chu. Hiche mi tampi in nam mipite lunghang tai. Tuni khon lamkai ho jong gel u hitin. Athah tah beh in, nam miten eikineppi nau hi o, katoh molso tete ngai. Kachung uva nam mi aha phun val tai, tin ikhao pet u hitin. Tuni kho in jaum tah lamkai akoi koi hijongle, nam mite lunghanna banga hi amaho lunghan husan, ichung uva ihilouna, eikingoh khah nau jong um maithei, ikhao pet utin, pan joh lau te ti ikitep nom nau ahi. Kahil dinga, ahilouva isei ding uva lom jong ahipon, lamkai ho chu, hijongle tuni kho ahi, ngailut vetsahna, o, kanam miten eikineppi bang uva kumdoh ngai ti pa igeldoh ahi. Hichu akhatna ahi. Anina a, nam miten jong lamkai ho mo dem dem pou te. Lamkai jouse aphamo hi deh poi. Tuni kho a, aphalou ho chu khatvei tin hung khedoh thotho ding. Achung uva action lah ni hung um thotho ding. Thingnoi jouse mo dem pou te. MLA mo dem pou te. Politics leader mo dem pou te. Mi jouse akibang poi. Ajeh chu, mi jouse, thingnoi hen lang, songnoi hen lang, MLA hen lang, politics leader jat chom chom ho jongle, idem teng uva le, thilpha hin bol a, akha petna, genthei ni hahsat ni ana tong tong jing, nam a dinga pan la jing ho dinga, na ji ahi. Hiche na hi, thingnoi jouse aphamo hi deh lou, organization aphamo hi deh lou, politics leader ho, ahilou MLA jouse aphamo hi deh lou ahi, ti pa hi iseidoh. Chuteng phamo jongle lamkai kiti ha mo dem dem lou ding ti hi iseidoh nom e mipi ho jouse. Tuni kho a hin, Kuki nahi jeh in jong lungneo hih in. Kuki nahi jeh a jong gal nahao jeh in lungneo hih in. Kuki mina hi gam leiset um a ahi. vannoi record na hi Kukiland a um jeh a, Kuki gam hi miten aduchat jeh uva, Kuki hi min gal a, hiti bol uva, by force a gam lahpeh ding tia hi lung agel u ahi ti hi, lungletna joh inei diu, kisonna joh inei diu, kithang-atna joh inei diu ahi. Kuki chapa, tat chapa, Kuki nahina in dingdet jingin. Kuki nahina sangkhol sutlhan, Naga sangkhol, Zomi sangkhol, Meitei sangkhol, kisil ding lunggel inei got lou diu ahi. Kuki thipi ngamin, dinpi ngamin. Nadinpi ngam a, nathipi ngam le, Kuki hin gam leiset pheng lentah anei a, record um ahi ti hi. Hiche record thu a hi, sapkang ten, kolvom ten, ei record peh u ahin, eihon ei kirecord u hilou ahi. Indian danpi bu sunga khu sapkang te danpi lekhabu sunga khu ipi ati le, nang le kei lungneo dotdot ihiu ham? Lungneo dotna i um jiu ham? Amaho record sunga eiho record, eiho chungchang, eiho history um soh kei tan. Hiche jeh a hi i lungneo lou diu ahi. Pathen in achate dinga vaigei ngailou na khat ahin tohdoh thotho ding ahi ti hi i suhmil lou diu hintin, lamkai ho, mipi ho in jong ei kineppi banga um thei cheh dingin, kei kahin, nang nahin bol u hite, kigo u hite. Mipi ho jong, lamkai ho mo ei mo mo pou hite. Kitaopi to jou hite. Hiti chun pan la khom jou hite, ti i seidoh nom ahi.